Hah? Akan turun hujan kalau gue nangis? Mama sama adik mau keluar negeri. Hah? Jadi aku sendirian dong di rumah? Iya iyalah, nggak mungkin kamu ikut, kamu kan sekolah. Pokoknya gue nggak boleh nangis kan? Ntar kalau gue nangis bakal turun hujan lagi. Mending lo nangis aja sih, soalnya cuaca hari ini panas banget. Udah nangis aja. Tapi gue nggak kepanasan. Duh, panas banget ya harinya. Udah sih, mendingan lo nangis deh biar turun hujan. Iya benar sih. Gue bingung, masa kalian paksa gue nangis? Iya karena cuaca hari ini panas banget. Sih, aku mau kita putus. Hah? Kita kan mau tunangan, kenapa kamu mutusin aku? Ya karena sebenarnya aku lebih cinta sama selingkuhan aku. Kevin selingkuhin gue. Halo Ma, hari ini Mama berangkat ya sayang, kamu hati-hati di rumah. Bisa-bisanya Kevin